Su historia evolutiva se remonta a más de 55 millones de años, cuando los primeros ancestros de los caballos modernos recorrían los bosques de lo que hoy es América del Norte. Pero aquellos primeros equinos no eran los poderosos corredores de las praderas que conocemos hoy. Iracotherium, más conocido como Eohippus, el caballo del alba, era un animal diminuto, ágil y sigiloso, adaptado a una vida entre la sombra del follaje, lejos de las vastas llanuras. Medía apenas 45 centímetros de altura y pesaba 7 kilogramos. Tenía varios dedos en sus patas en lugar de cascos, 4 en las patas delanteras y 3 en las traseras, y se alimentaba de hojas tiernas en lugar de hierba. A medida que los bosques desaparecían, su linaje tuvo que adaptarse. Mesohippus creció y alargó sus patas para escapar de depredadores. Meryhippus desarrolló dientes resistentes y un estómago capaz de digerir pasto.